agus a fáltig a Geantraí atá ag teacht a nach thugamh ó thac I thuthail I Ballymacnab. Is mis Laura Kerr agus tá brá sásta bheith arás I mo chunda luthais chun dí ardmhaithe. I mo chuideachta a chur tús leis an chlárann sin, bhí mo dhearrathar Barry ar an Neadh Gór, Darragh Murphy ar na PB agus Ryan O'Donnell ar an bouzouki agus haimid dhá fort an sin ó Léirís.